Bismillahirrahmanirrahim. Salam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Wa qala aidan, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yab'asanna Allahu aqwaman yaumal qiyamati fi wujuhihimun nur ala manabiril lu'lu'i yaghbituhumun nasu laisu bi anbiya'a wala syuhada." Qala al-a'rabi, "Hulhum lana ay sif lana sana'rifuhum." Qala, "Humul mutahabbuna fillah min qabaila satta wa biladin satta yajtami'una ala dzikrillah yadhkuruna." Au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedeweq tiang hormati Bapak Ibu tiang, jamaah majelis taklim, para pengelinsir, para tokoh masyarakat. Tokoh adat, tokoh agama, jamaah majelis pengajian, calon-calon ahlul jannah, calon-calon ahlus surga. Mudah-mudahan pelungguh tiang menjadi ahlul jannah bighairi azab wala hisab. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kerauhan pelungguh tiang ileq majelis taklim Bepon Taoq niki sebagai bukti bahwa pelungguh tiang niki adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah. Dengan saq tepilih jari dengan solah. Dengan saq tepilih jari dengan saq akan kembali kepada taoq saq solah, yaitu Darussalam. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bissalam. Maka mudah-mudahan pelungguh tiang selalu dalam keadaan diberikan keselamatan oleh Allah, baik selamat ileq dunia ataupun selamat ileq akhirat. Sopoq waktu, Bapak Ibu, dalam satu hadis disebutkan daripada seorang laki-laki dan namanya Salamah bin Darar, daripada seorang laki-laki daripada ahli Syam. Syam niki Palestin saq mangkin, Jordan, Palestin niki termasuk iaran Syam. Lamun Hijaz, Mekah, Madinah, Taif, niki Hijaz aranne. Nah, jadi ahlus Syam, seorang laki-laki niki dateng tipaq Rasulillah. Kemudian dengan mame niki dateng jok Rasulillah mun beruni terus. "Ya Rasulullah, hai Rasulullah, akhbirni bi'amalin wahidin udkhilu bihil jannata." Baraq perituq tiang sopoq amalan pegawean niki yang bisa memasukkan tiang jok dalam surge. Ie basen dengan mame niki, kepikiran onen beketuan jok Rasulillah. Tunas amalan, sekeq amalan yang bisa mendekatkan tiang, bukan hanya mendekatkan laguq langsung memasukkan tiang di dalam surge. Ie unin dengan mame niki. Kayun tame surge, ndeqn perlu ie teketuan, selapuq tame surge, kan? Selapuq tame surge. Ye ampun mame niki beketuan jok Rasulillah, tunas amalan, sopoq amalan yang bisa memasukkan tiang jok dalam surga, ya Rasulullah. Napi amalan saq becat sebab tiang niki tame jok dalam surga? Ye ampun sampe banit bilin pegawean, Bapak Ibu. Banit ndeq lalo beraboq, banit ndeq lalo nuwung, banit ndeq lalo ngume, mangkin pengajian leq marut harian lalo. Kenapa? Karena berharap mudah-mudahan pelungguh tiang niki tame jok dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihtiram, hayu. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, selamat datang pada guru pelungguh tiang, Kanda Ustaz Sunain. Ya, mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan zahir batin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, istiqomah di dengah pelungguh tiang, istiqomah baraq cerita, istiqomah yaq pandu pelungguh tiang langsung masuk ke dalam surganya Allah lewat aturan-aturan saq tebaraq dalam syariat Islam niki nggih. Amin ya rabbal alamin. Jadi Bapak Ibu, dengan mame niki beketuan, "Ya Rasulullah, ceritaq baraq tiang niki amalan, pegawean saq bisa mendekatkan, yang bisa memasukkan tiang ke dalam surga." Ye basen dengan mame niki, Bapak Ibu. Napi unin tejawab siq Rasulullah terus? Sempat beketuan maraq niki, nah Tuan, nah sai? Sampun beketuan juk Tuan Guru. Padahal kan mele tame surge laguq kembeq kan beketuan. Eh, Ustaz, hai Tuan Guru, napi amalan ande saq tiang langsung tame surge? Anding saq ndeq tehisap, anding saq ndeq teketuan siq malaikat Rokib Atid lemaq, napi jabaq? Nah. Ndeq tuah beketuan nggih. Oh, ndeq semal. Nah, jadi napi base? Qala kun muadzinu qaumika yajma'u bika salatahum. Piaq diriq jari muazin kaummu. Nah, bapak-bapak terutama niki nggih. Jari dendeq males jari muazin. Jari tukang bang, tesurut kebut, tesurut barong-arong. Lamun jari muazin niki jaq. Laguq kadang-kadang faktor ndeq mele jari muazin suaren kan dengan-dengan kan. Maraq unin suaren kene bembeq, ndeq saq bembeq jaq. Laguq embo kan mungkin ye kontet laloq moden bani ye bekuih kene Allah bar beleq-beleq laloq lem purus embo kelaun. Ini masuk maraq niki. Atau mungkin karena mentalan kurang. Ya pun Rasulullah bebase, yang bisa memasukkan pelungguh tiang niki ke dalam surga adalah piaq diriq menjadi muazin kaum. Jari, ye jari ngebang. Sepele niki, jari ngebang. Ha. Mun nine berembe, bau jari muazin dengan nine, bau laguq dendeq naraq dengan mame. Ha. Adeq sepuq kamar, taoq niki dengan nine doang. Ngebang, laguq dendeq beli-beli laloq unin. Tiq malam kawin speaker laun. Sekadar diperdengarkan di kalangan kaum nie doang. Ya? Selain nasi ngebang, oh, make julu. Niki saq pertame berarti niki berarti masin peleq siq dengan nine dan memang cocok berarti nggih. Andeq naq cocok khusus buat para kaum wanita doang, ye tande bau berlaku. Jadi, Kun muadzinu qaumika yajma'u bika salatahum. Piaq diriq sebagai muadzin kaum yang akan mengumpulkan mereka dengan asbab kamu itu menjadi bisa salat berjamaah. Jadi asbab saq muazin bekuih, maka selapuq dateng juk musala, selapuq dateng juk masjid. Maka yang pun bahasa kiai tiang niki laeq niki leq Mekah, Bapak Ibu. Lamun muazin niki dendeq hanya berniat, bapak niki, sampun nam, ya, hanya berniat doang, misal leq Kuang Rundun tao jari muazin. Mu berniat mudah-mudahan tetanggen masjid Kuang Rundun niki dateng juk masjid selapuq. Dendeq berniat sebatas niki doang. Berniatlah. Andin saq suaren pelungguh tiang niki tesampeang siq Allah ke seluruh penjuru dunia. Ke pelosok-pelosok. Timaq ndeq tedengah secara zahir siq manusie, tapi biarlah Allah yang akan menyampaikan suara-suara kita niki. Eleq dengan saq nyeken tedem mbe pun taoq, eleq Amerika, eleq Eropa, eleq Ethiopia, eleq Maghrabi, mbe pun taoq. Mudah-mudahan dengan suara tiang niki, ya Allah, mereka akan bisa tergugah hatinya menuju ke masjid, ke musala. Ye unin niat, tete. Ye bahasen ulama syekh tiang niki, ya. Kenapa? Karena memang suara niki jaq terbatas. Tiang doang mangkin andeq kawih mik, Bapak Ibu. Paling enggak, niki enggak suara dia sampai bawah kan. Niki dengar. Aku lamun niat niki, mudah-mudahan suara tiang niki akan sampai ke seluruh penjuru dunia, pelosok dunia. Lebih-lebih mangkin araq siar NTB hadir niki, nggih. Luar biasa sibuk beliau niki, siar NTB di mana-mana syuting. Kawal Ustaz Abdul Somad, nggih. Berkah, mudah-mudahan perjuangannya berkah. Nah, bisa lewat siar NTB tersebar. Sendeqman araq siar NTB, sendeqman araq TV, sendeqman araq, napi aran niki, radio laeq, apakah bisa menyampaikan suara dengan niki tanpa ada speaker, tanpa ada TV? Oh, bisa. Ketika Nabi Ibrahim alaihissalam laeq piaq Ka'bah, Bapak Ibu, kemudian temanikang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Hai Ibrahim, empuh dengan niki andin dateng juk Mekah." Basen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basen Nabi Ibrahim, "Ya Allah, ndeq sampe suare. Berembe takaq empuh selapuq dunie. Manusie macem taoq ndeq Mekah doang. Yang penting kamu nyampaikan, yang penting kamu bempuh suaren kamu, aku sampeang lemaq." Nah, ie ampun Nabi Ibrahim langsung araq riwayat beliau naik ke Jabal Qubais. Ie ampun bekuih niki empuh selapuq kaum muslimin. Dengan pelungguh sami saq mungkin saq ndeqman benasib mangkin, uwah kene labbaik laeq. Saq sampun berangkat, sampun umroh, sampun haji, niki uwah taq bejawab kene labbaik. Sekali kene labbaik, sekali dateng. Due kali kene labbaik, due kali dateng. Telu kali kene labbaik, telu kali dateng. Pire kali kene labbaik bejawab, pire kali niki ie dateng juk Mekah untuk mendatangi panggilan Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka suare Nabi Ibrahim sampe ke Kuang Rundun, sampe ke Kerang Bejelo, sampe ke Leneng, sampe ke seluruh penjuru dunia. Padahal ndeqman araq speaker. Tapi Allah yang menyampaikan suare-suare niki. Kamu tugas sekadar bekuih doang, Ibrahim. Akulah yang akan menyampaikan suaramu ke seluruh penjuru-penjuru dunia, nah, basen Allah. Ie ampun beliau bekuih Nabi Ibrahim alaihissalam. Ie ampun muazin niki basen ulama, berniatlah andin ngeban niki, andin seselapuq seluruh dunia niki, saq rapet leq masjid, ape saq jaoq leq masjid, andin dateng ketekala dateng waktu solat. Nah, andin sekian saq dateng juk masjid niki muq ie entan berniat, maka ie langan mauq pahale niki. Misal 10 jute ie taek juk masjid, langan 10 jute niki langan mauq pahale. Andin 100 jute langan berniat, selapuq dunie saq taek juk masjid, maka ie langan mauq pahale. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Iya, secara umum hadis niki, napi pun leq kiasan tentang batas-batas mbe leq berniat niki tetap akan bermanfaat, tetap akan berlaku. Pelungguh doang mangkin berniat, bukan hanya sekadar berniat ngaji. Ya, berniat ngaji, berniat silaturahim, mudah-mudahan berniat ande sehat walafiat, bahagia, mudah-mudahan beniat sebab murah rezeki, mudah-mudahan beniat lueq-lueq te berniat. Ini sekadar beniat ngaji doang. Jadi niat lueq-lueq. Napi mun niat baruq inaq sai ngaji doang paling kan? Nah, inaq tao nati jaq penoq bahasene. Sehat walafiat. Nggih. Lueq-lueq te berniat. Nah. Adeq saq napi sambut niatan niki yang tetican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terus napi sambungan hadis niki, Bapak Ibu? Qala, "Ya Rasulullah." Beruni dengan mame niki malik. "Ya Rasulullah, hai Rasulullah, illam atiq." Lamun ndeq mampu jari muazin, mungkin suare ke lengeq, ya Rasulullah. Ndeq semel yaq pedengah anjuk dengan. Atau mungkin ndeq semel yaq pedengah suare ke, lengeq doang suare ke, ya Rasulullah. Yun dengan mame niki beketuan, "Illam atiq ya Rasulullah." Lamun ndeq mampu ya Rasulullah, ya jari muazin leq kaum kami ya Rasulullah, ndeq mampu. Qala, maka Rasulullah bebase, "Kun imamu qaumika yuqimu bika salatahum." Maka jadilah imam kaummu yang akan menegakkan solat kaummu nanti. Jadi, ye mun lamun ndeq tao jari muazin, piaq diriq jari imam. Sire berat malik. Oh, sire berat jari imam niki. Apakah bau ibu-ibu komplain malik beketuan? Apakah baun tiang niki wanita jari imam? Oh, mun imam nine jaq bau, laguq kaum wanita kance. Sampun amaq lamun berjamaah beke bapak niki bale mu, mentang-mentang penter ngaji hafal Quran mu pelinggih jari imam. Bapak mesuruq leq muri. Ah, ndeqn bau niki, ndeqn sah. Ndeqn sah niki. Ndeqn sah. Mun ie jaq sah imam masa nine, laguq bapak-bapak niki ndeqn sah sembahyang. Ndeqn sah sembahyang nie imam, nine jari imam. Lamun nie jari imam, jaq sah sembahyang nie. Laguq bapak sejari makmum mele muri, jaq ndeqn sah sembahyang. Nah, jari, nah, ie ampun, lamun ndeq tao jari muazin jaq, piaq diriq jari imam kaum. Ya, jadi ande bede bije jari leq bale misal mangkin, selapuq bije jari niki kumpulang, senine-nine doang, pelinggih jari imam terus. Nah, bau, bau. Lamun ndeq naraq dengan mame berjamaah wah niki. Nah, qala fa illam atiq, maka balikan beketuan. Lamun ndeq mampu ya Rasulullah, ndeq mampu jari muazin, ndeq mampu jari imam, ya jari imam enggaq mauq apal Fatihah doang, ndeqn masalah. Ndeq apal surah-surah selain, ndeq bace. Mauq apal Yasin, mauq apal, yo jari surat. Waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Nah. Enggak. Minimal satu ayat. Satu ayat. Nah, mun ndeq bau, mun ndeq tao satu surat, satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu Akbar. Cukup. Enggak, anu ni. Satu ayat niki nun niki. Minimal, nggih. Lamun apal lueqan, lueqan. Laguq mangkin ndeq naraq mauq apal, Fatihah doang cukup. Nah. Jadi, wa illam atiq, lamun ndeq mampu ya Rasulullah, qala fa alaika bis saffil awwali. Lamun ndeq mampu jari imam, lamun ndeq mampu jari muazin, maka napi yang akan menyebabkan masuk kamu, masuk ke dalam surganya Allah itu? Maka yang terakhir bahasa Rasulullah, fa alaika bis saffil awwali. Piaq diriq em senantiasalah, alaika bimana ilzamu. Ini nama fi'il, ada fi'il isim fi'il amar namanya itu. Fa alaika bis-saffil awwali, ay ilzamu, senantiasalah kalian bis-saffil awwali, selalu berada di saf pertama. Nah, bapak-bapak nggih, selalu berada di saf pertama. Iye saf pertama niki saq paling temeriq, paling demen siq bapak-bapak niki. Terutama jelo Jumat, mas semeter, 2 meter masih kosong, saling dorong. Ya, saf pertama, pelinggih, pelinggih, Bapak, pelinggih, mun ya. Nah, bahkan dalam kitab Ulumut Tafsir Said Muhammad Al-Maliki, haram hukum mentakhir atau akhar terhadap satu kebaikan lamun pejuluq dengan. Lamun pejuluq dengan, sementara kita mampu melakukannya, contoh niki, mesuruq dengan leq saf pertama, padahal ite mampu, padahal tesuruq berjamaah niki, kejar saf pertama niki tesuruq kejar. Lamun araq kesempatan ite saf pertama, maka kejar saf pertama. Lawi, ie ndeq tesuruq, laguq ite kadang-kadang ndeq mele. Nah, pada sampai Rasulullah, lamun pade berarong-arong leq kejar saf pertama, maka enggak antara tao saling peroleh, maka saling undi care. Suruq baru undi dengan arisan niki. Sai saq dateng bareng-bareng baruq mu tulis aran, terus mu kocok aran, mu sai saq sugul, ie berhak leq saf pertama. Apalagi te maraq niki, tentan. Wah, jelas-jelas dan kosong dah, masih ndeq mele rapet. Ndeq mele kejer. Baniat paling muri ento congok. Tao tukul. Nah. Nah, jadi lam atiq qala fa alaika bis safil awwali, tesuruq leq saf pertama. Nah, yang pun paling bagus saf bagi seorang laki-laki itu di saf pertama. Paling bagus saf bagi seorang wanita itu di saf terakhir. Lamun ibu-ibu jaq mbe paling solahan. Dalam penjelasan di kitab Al-Majmu' disebutkan, Bapak Ibu, bahwa tidak selamanya wanita niki selalu saf terakhir niki paling solahan. Bisa saja saf pertama niki bagi wanita itu paling solahan, lamun araq pembatas, bikiq dengan mame. Ya, baru batasan tembok misal. Ndeq nape selamanya hadis ini menentukan bahwa, menunjukkan bahwa selalu dengan nine niki paling saf, paling bagus saf paling terakhir. Bukan begitu, bukan berarti begitu. Ampun solahan, semakin jauh posisinya dari saf laki-laki, paling sere bagus selama tidak ada pembatasnya. Laguq lamun araq pembatas senjaq, bahasa ulama, saq paling julu niki tetep paling solah sekalipun dengan nine. Nah, kelambu misal makin kan, niki pun termasuk pembatas. Namun dia pembatas yang paling muri, paling solahan. Nah, paling solah ni paling muri, lamun ndeq araq pembatas, nggih. Mele masjid, misal araq tembok niki, araq pembatas, solahan sejuluan daripada semu murian. Niki penjelasan ulama ni. وروى وكيع عن عبد الله بن وليد عن محمد بن نافع عن عائشة رضي الله عنها قالت نزلت هذه الآية في المؤذن. Jadi, berkenaan dengan muazin saq baruq, Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha bebase, ayat yang mengatakan, "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين." Niki entun khusus buat orang menjadi muazin. Bukan khusus. Ini ki sebagian maknanya lah khusus, adalah untuk orang yang menjadi muazin. Nah, ya. Nyampun bahasa niki, "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله." Sai malik, sai sepaling, kalau dalam ilmu tafsir Jalalain disebutkan, apabila isim mausul, kemudian setelahnya itu isim tabdil, maka isim mausul itu bermakna nafi, bahasa dalam ilmu tafsir Jalalain niki. Berarti nafi tentu makna, "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله." Tidak ada orang yang paling baik ucapannya. Bukan mengatakan siapa yang paling baik ucapannya, bukan, tapi wa man ahsanu qaulan, tidak ada orang yang paling baik ucapannya mimman da'a ilallah, daripada orang yang mengajak kepada Allah. Kan kena, demen kena Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu muazin itu sedang memanggil orang-orang yang sedang sibuk, orang-orang yang sedang tidur, orang-orang yang sedang lalai, adeq teperinget. Maka ie pun basen ulama, basen Allah niki, ndeq naraq malik saq paling bagus ucapan daripada orang-orang saq jari muazin. Paling bagus, tidak bisa ditandingi. Kalimat yang mengatakan, "Hayya 'alas shalah." Mari solat, mari solat, mari solat. Kalimat saq kena mari solat niki, Bapak Ibu, tidak bisa ditandingi dengan kalimat-kalimat yang lain. Nah, itu dakwah yang paling sempurna ini adalah kalimat muazin, kalimat azan niki paling sempurna niki. Ie kembe akan paling sempurna kalimat azan niki, sebab sendeqman ie tenaq dengan, Bapak Ibu, ie kena hayya 'alas shalah, teperinget juluq Allahu Akbar, Allah saq paling beleq, teperinget. Ndeq langsung betenaq. Teperinget Allah saq paling beleq, ndeq mele teperinget Allah saq paling beleq, teperinget Muhammad adalah utusan Allah. Teperinget malik kena, baru kena hayya 'alas shalah, mari solat. Demen kena hayya 'alas shalah, mari menuju ke kemenangan, mari menuju ke dalam surga. Maka ni ie pun paling sempurna dakwah itu adalah kalimat azan. Demen wah awal itu dibuka dengan kalimat Allahu Akbar, maka sebelum diakhiri kalimat niki ditutup juga dengan Allahu Akbar. Yaitu pada akhir azan niki Allahu Akbar ni. Ie pun dakwah yang paling sempurna niki adalah dakwahnya seorang muazin, seorang tukang bang, paling sempurna niki. Nah, ie pun tidak sembarang lamun muazin niki jaq pantas beleq pahale. Sing saq pertama, saq mun poh niki adalah orang yang akan menuju ke dalam surga. Sere lueq dengan datang, sere lueq niat, sere lueq langan mauq pahale. Nah, ie pun basen Sayyidina Aisyah bahwa kalimat "Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ilallah" itu adalah ditujukan kepada seorang muazin. Tidak ada orang yang paling baik ucapannya daripada orang yang mengajak kepada Allah. Wa amila shaliha, kemudian bukan hanya sekadar menenaq doang, laguq langsung beramal soleh. Jadi, bukan sekadar ie pun makruh, Bapak Ibu, lamun dengan niki muazin, demen wah ngebang mun telang terus. La ilaha illallah, mun demak sandal mun cerila terus telang. Nah, nie ngebang, nie qomat, langsung berjamaah. Araq sopoq masjid, beleq masjid niki, mesuare, speaker, bagus suare, memang suare Masjidil Haram, suare ngebang. Teteleq siq jamaah ndeq naraq bai, beda dengan ngebang ndeq naraq bai. Ternyata dalam beduk taoq ngebang terus. Sampai sepetek-tek naen, kebiakan tidak ngebang. Percuma ngebang nganjeng masjid dengan dateng ngono ya. Yang ngebang suare solah, yang kawih speaker ndeq dengan dateng, sampai setedok-tedok bedo ngebang-ngebang. Ngebang sambil ndeq dengan dateng ya. Ya pun kadang-kadang lueqan teken daripada jamaah. Ie jari marbot, ie jari ngebang, ie jari imam, jari makmum sekalian. Nah, wa amila wa qala innani minal muslimin, yakni da'al khalqa ila shalah, yaitu muadzin itu mengajak makhluk, mengajak manusia kepada salat. Wa shalla bainal adzani wal iqamati. Kemudian dia salat di antara azan dan iqamah. Jadi dia salat berjamaah, demen wah azan iqamah, dia salat berjamaah bareng. Maka ie pun lamun ndeq tao jari muazin, maka piaq diriq jari imam. Lamun ndeq tao piaq jari imam, minimal ya selalu berada di sop saq pertama. Nah. وروى القاسم عن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يغفر للمؤذن مد صوته. Basen Kanjeng Nabi, akan dihapuskan dosa seorang muadzin itu مد صوته, sepanjang suaranya. Ya pun muadzin niki sering belo suara, embo kan sira solah. Sebab napi, semakin panjang suaranya seorang muazin, maka semakin dosa niki semakin belo tapusang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun muazin niki laeq niki bedoe mimbar menara atas-atas taoqan laeq niki, adin saq jaoq len suara. Ya, mangkin timaq ndeq kawih mimbar menara masih speaker wah araq kan. Ha, laguq di menara speaker masih dengan dateng. Mulai masih-masih ke SD laeq, Bapak Ibu, araq semprong, semprong kodeq. Ha, semprong ni kebeloan. Malah cerorok niki semprong. Macerorok niki ye ruan meni kebeleq loang. Ya. Napi aran? Semprong. Nggih. Ye tekawih ngebang siq Balokoq laeq almarhum, mudah selamet dalam kubur beliau ni. Beliau niki lamun ngebang, Bapak Ibu, enak kata ngebang, padahal bau siq dengah leq bale. Padahal masjid ni jaoq taoqan kan. Laguq semprong niki speaker laeq mun araq aki ndeq araq, ndeq ngebang siq speaker. Mun semprong niki mun kawih terus. Ndeq beleq suare leq masjid, nie saq ngebang dengan toaq. Laguq bau siq dengah juk bale no. Bau siq dengah, inggah seniman ngebang pantok beduk dung, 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 dung. Nah, baru ngebang terus. Nah, beduk kawih laeq. Padahal niki hampir 1 kilo jarak leq masjid juk balen tiang, mok tengah. Laguq mangkin speaker kawihan. Lime speaker langan atas. Wah ntaq ngebang oneq beketuan. Wah ntaq komat sering kelolosan kadang-kadang. Ndeq tao ngebang, ndeq tao komat. Salah sendiri siq mauq araq bedoe jam kembe patokan muazin endah. Iya pun pergeseran zaman saq semangkinan niki, sire naraq speaker, sire gedok pendengahan. Ndeq dengah bang. Laguq ya kene side speaker, side kentok atau side cuace, saq side niki napi sebenarne side? Ya kene side kentok ke Bapak Ibu, HP tan tetumput leq bawaq galang masih jaoq tamu dengahan. Laguq speaker semeno kebeleq kene Allahu Akbar, hayya 'alas shalah, ndeq dengahan. Berarti ndeq kentok ke side. Saq jaoqan mut dengah laguq HP. Iman side nggih. Iman. Nah, penyakit iman hati niki. Timaq ndeq araq ngebang lamun dateng waktu nyerorot sebenarne kan. Laguq siq penyakit iman niki sakit timaq beleq unin suare zan masih ndeq dengah. Nah. Nah, ke ya pun seorang muazin yen tapusang dose sejauh suaranya. Sire belo suare, sire solah. وله مثل أجر من صلى معه من غير أن ينقص من أجورهم شيء. Nah, dan dia akan mendapatkan upah pahala orang-orang yang sholat bersamanya tanpa kurang sedikit pun. Misal pire dengan tae juk masjid mangkin 100 dengan, make leq 100 niki langan mauq pahale sebagai orang muazin niki coba. Make luar biase seorang tukang muazin niki. Kire-kire mangkin sai saq siap jari muazin, Bapak? Wah, pelinggih, nggih? Ah, nggih. Nggih. Nah, jari pire dengan sembahyang, gare-gare ite saq manggil baruq kene hayya 'alas shalah, make ie langan dateng. Ie lengan dateng pahale. Misal ada berniat sekampung niki ie dateng, ie tempuh misal, laguq enggaq dateng araq 10, mah 10 niki langat mauq. Ya, maraq hadis niki mengatakan bahwa walahu mislu ajri man shalla ma'ahu min ghairi an yanqusa min ujurihim syai'un, dan dia akan mendapatkan pahala orang-orang yang sholat bersamanya tanpa sedikit pun kurang pahala-pahala dari mereka tadi. Misal 100 langan mauq, langan saq milu berjamaah, langan 100 niki langan mauq pahale. Nah, ie ampun tesuruq belo-belo, lueq-lueq entan berniat. Tidak sekedar ising kampung doang juk masjid, selain endah. Selapuq seluruh dunia ni taoq juk masjid siq bangke ni onin. Biarkan Allah nanti yang ngatur suara kita, yang menyampaikan ke telinga-telinga mereka, ke hati-hati mereka. Saq nyeken repot, tergetuk hati, nyeken mancing, tergetuk empaqan. Nah, niki engkah juru inaq sai lemaq sambung hadis niki, riwayat daripada Sa'id bin Abi Waqqas, nggih. Jadi demikian mukadimah pengajian semangkinan niki, yang selanjutnya insyaallah akan disampaikan langsung oleh guru pelungguh tiang, Al-Mukarram Kanda Ustaz Muhammad Sun'in. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilakan.